Sebelum dia merdeka, dia dah berfikir bahawa kita memerlukan satu ideologi yang untuk mengikat keseluruhan bangsa Indonesia. Tapi perbincangan tentang bangsa Indonesia ini sangat berbeza dengan perbincangan tentang bangsa Malaysia. Tapi yang banyak masalah kita ialah kesetiaan kepada raja dan negara dan keluhuran perlembagaan. Ini yang banyak masalah kita yang timbul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, semua lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya mau reaksi sebuah video dari Atanua Media dengan judulnya Cikgu Malaysia ini bandingkan rukun negara dan Pancasila. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Jangan lupa di subscribe ya, Atanua, kalau yang belum subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama dengan kami di channel ini. Oke, ada sebuah video dari seorang guru sejarah di negara tetangga yang membahas tentang bina negara antara rukun negara dan Pancasila. Ulasannya memang sangat menarik tentang pembinaan kehidupan bernegara di Malaysia. Namun sistem perkauman yang masih menjadi kendala di negara jiran, sehingga ia membuat perbandingan antara rukun negara dengan Pancasila. Oke, mari kita tonton dulu videonya. Ada rukun negara, kepercayaan kepada Tuhan dipamerkan di situ. Tapi hari ini makin moden, makin tak ada sekarang ini. Ya, sebenarnya ini perlu untuk dipacak-pacakkan di mana dia highway ke, di pasar ke, di tempat tumpuan awam, supaya kita tengok dia, kita rasa okey, kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja negara. Kepercayaan kepada Tuhan rasanya tak ada banyak masalah dalam negara kita ni. Kepercayaan kepada Tuhan, tapi yang banyak masalah kita ialah kesetiaan kepada raja dan negara dan keluhuran perlembagaan. Ini yang banyak masalah kita yang timbul. Kesetiaan kepada raja dan negara sebab dia tak faham sebenarnya apa itu raja, apa itu institusi kesultanan, apa itu institusi raja yang di Pertuan Agong, itu dia tak faham. Dan dia tak faham perlembagaan itu apa. Dia rasa macam dia kena tindas, diskriminasi, begitu. Tapi dia tak faham banyak perkara-perkara penting dalam perlembagaan. Contohnya perkara 3, perkara 3, 152, 153, perkara 32 hingga 40. Ini semua benda-benda itu saya kata kena war-warkan. Bukanlah kita nak suruh jadi peguam, bukan nak suruh jadi peguam, bukan nak suruh jadi hakim. Tetapi sekurang-kurangnya sebagai rakyat Malaysia, warga Malaysia, dahlah kita ni masalahnya sekolah kita dah berasingan. Ya, sekolah kita dah berasingan. Tak ada satu interaksi yang baik. Kemudian kita dah cipta kekurangan daripada itu, kita dah letak perlembagaan supaya kita ikat balik warga negara Malaysia. Tapi masih lagi kita kurang berjaya untuk menaikkan jati diri kita dan bangga untuk merasakan kita warga Malaysia. Warga Malaysia yang berbahasa kebangsaan. So, bahasa, kenapa kita duk sebut bahasa Malaysia, bahasa Melayu ni? Sebab ini adalah reaksi bagi aksi. Ya, lagi-lagi persoalan kebahasaan yang masih menjadi polemik di negara tetangga ini, yang belum mampu dimartabatkan sekalipun telah tertuang pada konstitusi negara. Tak apa, yang itu cerita lain, bahasa lain, cerita lain. Bahasa ini bahas timbul, nanti. Perjuangan tentang bahasa ini timbul, itu sebenarnya satu elemen yang lain kan. Layak dilucutkan ke warganegaraan kalau tolak rukun negara. Tak tahulah. Tidaklah, tak ada pun peraturan macam tu kot undang-undang ni. Cumanya kita boleh kata bukanlah seorang warga negara yang baik kalau dia tidak memahami, tidak menjiwai rukun negara itu, rukun negara. Iaitu Datuk Halimah Sadiq yang mencadangkan bahawa kita nak buat pendidikan rukun negara untuk membolehkan rukun negara ini disampaikan, diwar-warkan, dipublicitikan, dipromosikan, whatever you say it, whatever you call it, untuk mempropagandakan kembali rukun negara ini, which is yang mana saya fikir ini satu tindakan yang sangat baik. Ya, sepertinya sejak merdeka negara tetangga ini tidak menjadikan rukun negara sebagai sebuah mata pelajaran atau suatu bidang ilmu dalam dunia pendidikan. Dan ini berbeda dengan Indonesia yang mana sejak taman kanak-kanak hingga di perguruan tinggi menjalankan pendidikan Pancasila dan kewarganegaraan, atau di zaman dahulu dikenal dengan pendidikan moral Pancasila. Itulah So kita mempunyai ideologi yang sangat bagus untuk membina bangsa,
untuk membina bangsa kita, negara Malaysia kita, tetapi kita memerlukan lebih banyak tindakan dan gerakan-gerakan untuk mempromosikan rukun negara, bagi mewujudkan, bagi mencipta, bagi menaikkan semangat kita, jati diri kita beyond religion and race, melampaui batas kaum dan agama, ya, melampaui batas kaum dan agama, insyaAllah. Baik, kita pindah kepada Pancasila pula. Pancasila. Okey. Pancasila agak berbeza dengan rukun negara. Kita rukun negara beda. Tadi dihasilkan pada tahun 1970, iaitu kira-kira 13 tahun selepas merdeka. Tapi Pancasila dihasilkan sebelum merdekanya Indonesia. Sebelum dia merdeka, dia dah berfikir bahawa kita memerlukan satu ideologi yang untuk mengikat keseluruhan bangsa Indonesia. Tapi perbincangan tentang bangsa Indonesia ini sangat berbeza dengan perbincangan tentang bangsa Malaysia. Bangsa Indonesia sudah wujud, ya, sudah wujud, dan perjuangan dan juga gerakan untuk menubuhkan, membina perasaan bangsa Indonesia sudah bermula seawal tahun 1928. Bangsa Indonesia melalui Sumpah Pemuda. Jadi bangsa Indonesia itu sudah wujud awal lagi, 20 tahun lebih kurang sebelum wujudnya negara Indonesia yang merdeka itu. Tetapi kita belum, sejarah kita lain sikit daripada Indonesia, walaupun rumpun yang sama. Tapi dalam konteks bernegara, nation state itu, kita agak berbeza, ya. Oke, rukun negara baru ada selepas Malaysia merdeka atau 13 tahun sebagaimana yang kita dengarkan tadi pada video tersebut. Dan memang berbeda dengan Pancasila yang ada sebelum Indonesia merdeka. Pancasila ini yang diceritakan oleh Soekarno. Ya, Soekarno menceritakannya sendiri. Maka ia memang bukan cenderung pada agama, tetapi pada penciptaannya itu banyak diatributkan nilai-nilai agama supaya masyarakat, warga Indonesia menganggap dia sebagai satu ideologi yang sangat suci. Ya, sangat suci. Sehingga itu saya kata apabila dia menceritakan tentang penemuan ilham atau datangnya ilham Pancasila ini, dia berikan atribut begitu. Ilham daripada Allah. Apabila saya bangun pagi besok, saya pergi ke mesyuarat Badan Persiapan Usaha Kemerdekaan Indonesia, saya sudah ada idea. Itu kata Soekarno. Kemudian bukan sahaja agama Islam, dalam orang-orang Kristian juga mengangkat ideologi Pancasila ini, ya, seolah-olah ialah satu watikah, seolah mewakili watikah Vatican City, Katolik Kristian pada waktu itu. Dibuat majlis-majlis untuk menyampaikan seolah okey, kita semua mesti menerima, sebab ini adalah seumpama satu ilham suci daripada Tuhan kepada warga Indonesia. Ini yang disampaikan dalam program-program indoktrinasi kepada warga Indonesia. Bermula dengan penciptaan itu, maka semua orang perlu menerima Pancasila. Dan Pancasila adalah diangkat sebagai ideologi negara yang rasmi. Siapa-siapa yang gagal menghormati Pancasila, mereka ini dianggap sebagai anti-nasional. Orang yang anti-nasional perlu dilawan, perlu ditentang. Maka memang kalau di sana, ya, siapa yang didapati anti-nasional pada waktu, khususnya pada antara tahun 45 hingga 65, mereka itu dilantak habis-habisan, dilawan habis-habisan. Gerakan anti Pancasila atau siapa yang anti pada Pancasila dikatakan sebagai kontra-revolusioner. Kontra, iaitu counter revolution. Revolution adalah satu gerakan untuk mengubah karena bisa memecahkan warga negara Indonesia daripada bangsa yang pernah dijajah kepada bangsa yang bebas merdeka dan tidak terikat kepada mana-mana negara atau bangsa penjajah. Maka mereka mula mempropagandakan Pancasila. Semua akhbar-akhbar, hampir semua akhbar-akhbar yang terbit dalam tempoh itu antara 45 hingga 65, mula-mula 45 surat kabar, ya. Hampir semuanya mesti ada ruangan Pancasila. Ya. Ada masing-masing datang dengan tagline masing-masing: pembela Pancasila, suara karyawan, penyebar Pancasila, pelaksanaan sosialisme Pancasila, pembawa aliran Pancasila, pembina kesatuan bangsa. Ini semua menjadi tagline bagi akhbar-akhbar. Ya, ditubuhkan macam-macam lagi akhbar Pancasila, ormas Pancasila, itu organisasi massa, NGO Pancasila, dan yang paling penting ditubuhkan
bukan paling penting lah. Maksudnya satu elemen yang sangat penting ialah penubuhan pemuda Pancasila pada tahun 1959 yang sampai hari ini masih lagi aktif. Oke, di Indonesia untuk membudayakan Pancasila bukan hanya sekedar dalam bentuk simbolik seperti banner maupun adanya ormas-ormas pembela Pancasila. Namun pada setiap lembaga pendidikan maupun lembaga pemerintah ataupun swasta, ada apel yang sering dilakukan 1 kali dalam seminggu, dan di situ dibacakan atau diucapkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Ya, diketahui sistem perkauman di negara tetangga ini masih sangat kental, walaupun di pihak lain tidak ada kesan adanya rasisme. Namun sebagaimana ada survei dari sebuah lembaga dunia, Indeks Mandi, menunjukkan negara tetangga ini menempati urutan kedua dunia sebagai salah satu negara yang rasis. Oke, demikian video ini, dan bagi kita seluruh rakyat Indonesia dari Sabang sampai Merauke, mari tetap menjaga persatuan dan kesatuan, bahwa kita adalah satu tumpah darah, yaitu tanah air Indonesia, satu bangsa yaitu bangsa Indonesia. Oke teman-teman ya, demikian satu video dari Atanua Media. Cikgu ataupun guru kalau bahasa Indonesianya membandingkan antara rukun negara dan Pancasila yang merupakan sama-sama sebuah ideologi suatu bangsa. Bisa kita ambil poinnya di sini bagaimana, kapan rukun negara dan Pancasila itu ada, dan cara menghayati nilai-nilai kedua ideologi ini memang berbeda. Pancasila bagi masyarakat Indonesia memang benar-benar dihayati, dan Pancasila sebagai satu ideologi bangsa Indonesia, dan ini sangat penting sekali. Karena kenapa? Karena dengan Pancasila lah di situ ada semboyan Bhinneka Tunggal Ika, bahwasanya masyarakat Indonesia sadar walaupun kita berbeda-beda suku atau agama ataupun adat istiadat, tetapi kita ada di satu naungan yaitu bangsa Indonesia. Sedangkan rukun negara sendiri menurut Cikgu tadi, bagaimana pengamalan ataupun penghayatannya pun kurang bagi masyarakat Malaysia sendiri. Oke teman-teman ya, demikian satu video dari Atanua. Dan silakan teman-teman kalaupun mau berkomentar saja. Jangan lupa like and subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.